Yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. We bari odo, yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan ba. Kondre, we bari odo, yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kondre, we bari odo, yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kondre, we bari odo, yu bun fa u de. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we, goron no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we. Fa nyan u de kari mi o, mi no man kon. Dyendyen loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Fa nyan u de kari mi o, no man kon. Dyendyen loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Mi e bari odi, mi e bari odi, mi e bari odi na nen fu Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu busi, mi pikin fu, even. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari, èn mi pikin fu loktu, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Te na den wan pe un de tide, tapu a dei disi, tapu a mamanten disi, tapu a bakana, tapu a neti disi. Mi e bari odi gi den bigisma fu unu san tyari un kon tide fesi a radio, a tv, a telefoon, fu kon arki tide a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. En obiaman Gino Vient, kantasi obia, en a obia fu mi en nen na Titi, en na wan kantasi obia lo moko te fu Para Komiti Kawna Liba en Kawna Busi. Vandaag is 14, kom luku, april 2024. Vandaag is zondag, mensen. Tide a programa disi o abi abra libisma problema. Brada sisa, mi e bari un alamala pe na Sranan kondre wan bigi odi. Mi e lafu even, omdat, no sabi even, kande fa mi ben de even bezig zo net. Maar mi wani bari ala sma pe na Sranan kondre wan bigi odi tide. Den dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Lange Tabetje, Guyaba kondre. Ala den sma dape na Sranan kondre, mi e bari un odi dape te mi opo fu Pakasei, Sandre, dape Lentutu, Wetsanti, Redidoti. Ala den presi dape, Komoti, Tapara Pasi, Komiti, Javaweg, Komiti, Kilometer 38, pe mi mma dape, mevrouw Matsi Peroti, anga Rolina Vient, anga ala den sma dape, doro Lelydorp, doro Saka Kontena, Latour Pasi, Sapon Buiten, Wintiwai, Frederikshof Pasi dape, Ephraimszegen, Nieuw Weergevonden, Rangu Pasi, Latour Pasi, Sunny Point. Ala den sma dape, mi e bari un wan bigi odi, en in de grote stad van Paramaribo, Paramaribo Noord, Oost, West, Zuid, un alamala dape mi e bari odi. Èn mi e bari ala sma dape na Frans Guyana wan bigi odi dape, Veronica anga Celine, odi, odi. Èn ala den sma dape na Frans Guyana, mi e bari un odi, odi, san mi taki baka. Èn den sma dape na Paris, dape na Frankrijk, mi e bari Mils anga den pikin Bayo, odi, odi. Anga Rinaldo, anga ala sma dape san de na Paris, san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi. En dan groet ik ook iedereen daar zo in Holland kondre. Dape na Zwolle, Lelystad, Hilversum, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Arnhem. Anga ala den presi san mi no kari, mi fergiti wan tu de. Mi e bari wan bigi odi, mensen. Mi no sabi, ik ben zo gespannen vandaag. Maar en het is een goed spanning tu, yu sabi toch. Èn mi e bari un dape, ala sma dape na België, dape Orlando, Rinaldo, Consuela, ala sma san mi no kari, Patrick anga Kathleen san mi no yere langa den. Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Odi, odi. Vandaag gaan we praten over wan bun sani san e hori un altijd bezig, ma yu sabi, famiri toch. Ma te wi e taki abra famiri toch, a betre taki abra yusrefi. A betre te yu e taki lobi famiri, a betre yu taki abra mi lobi misrefi. Mi e bribi ini misrefi. Mi e arki misrefi. Yu ferstan? Omdat sanede, noti no e go lontu yu bifo a go na dorosei. Ala sani san e psa na ini yu. Yu ferstan? A dido dido toch, brada sisa, san mi wani tyari un kon even taki, mi wani poti mi pangi na fasi. Dati san mi wani taki toch, brada sisa, taki yu leki libisama, yu altijd mus bribi tapu Anana Tata, èn yu altijd mus bribi tapu yusrefi. Omdat sanede, brada sisa, te yu no abi a bribi tapu yusrefi toch, te yu no man brasa yusrefi hori, te yu no man bosi yusrefi, a wan bigi sani. Yu e aksi yusrefi fa mi e bosi misrefi. No, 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 no. Te den konfo kon brasa yu hori, dan te den konfo kon bosi yu, dan yu anga den na wan. Yu ferstan? Ma te yu no man si èn luku yusrefi ini a spikri, èn taigi yusrefi mi na wan gaan uma, wan gaan manu, dan a wan bigi problema. Èn taki, a sani taki, san e psa moro furu nanga wi toch, brada sisa, na a manipulatie. Efu yu arki meeste sma, brada sisa, san den wani, mi wani kon gudu. Of mi wani abi a bigi konfo. Yu sabi toch, mi wani abi a moro bigi konfo. Dan yu aksi yusrefi, sanede dan? Kande a no man piki, ma sabi sanede. Want a ala sani disi, te yu yere sma wani kon gudu, èn wani abi a moro bigi konfo, na makti. Makti a no abra densrefi, ma makti abra trawan. Pe den kan kontrol tra libisma ini den eigi sani san den wani du. Yu ferstan? Èn dati na a moro bigi manipulasi san de tapu a grontapu. Èn san na san toch, brada sisa, san mi wani taigi unu, taki fu arki yu èn lobi yusrefi, a no wan takru sani. A no wan ogri sani, kon poti en so. Wan son sma e taki, yu no mus lobi yusrefi. Yu no mus arki yusrefi. Wan dei te yu taki, yu no mus arki den sani ya, dan wan sani boven, na takru sani. Konfo na takru sani. Dan den sma e taigi yu taki, yu na wan takru sani, èn yu konfo san yu abi a no bun sani. Dan yu aksi yusrefi, fa mi konfo na wan takru sani? Fa mi konfo a no wan bun sani? Sanede mi trowe mi konfo? Èn daarom, brada, sisa, mi wani taigi yu tide, no meki no wan sma fromu yu ede. Tan lobi yusrefi. Den man e kari yu kulturu. Yu sabi a no yu kulturu, yu sabi na yu sani. San e meki den, a no trobi pe den man kmopo kon. A no trobi pe, yu sabi taki na tata srefi kon, ma den wan san tra famiri tyari kon, yu no trobi, want te den daai yu, den daai yu. Niets te maken. Yu ferstan, brada, sisa. Èn dati na wan sani san furu fu unu, sonten, sonten, wi e bruya ini a pisi tori dati, omdat sanede sma, libisma, tyari wan lo bruya kon ini unu, wan lo dyugudyugu, èn a lo dyugudyugu san den tyari kon gi unu, dan un go poti un ede na den sani dati, èn dan un lasi en. Mi e taki lasi en, omdat sanede, sonten, sonten toch, wi libisma abi a sani disi taki, of kon taki wi brada nanga sisa lobi arki trawan, sondro taki go denki san te wan trawan taki, na leki te wan konfo bari toch. Yu e yere a konfo bari, ma kande a kon taki a konfo e taki wan tra tongo toch, dan yu no man ferstan. Ma dan toch yu mus suku, proberi fu ferstan. Èn sonten winsi a konfo e taki a tongo san yu e taki, yu e arki, ma yu no e ferstan san a konfo e taki. Omdat sanede, sonten, sonten yu ede no de a wan, of sonten, sonten yu e prakseri wan heri tra sani, of sonten, sonten yu wani si wan heri tra sortu sani, èn sonten yu e denki dati so a sani de, ma a no so a de. Srefsrefi. Èn daarom, brada nanga sisa, a grontapu disi, san mi e taki, a grontapu no prati nanga leti, bika trawan gudu, trawan pina, trawan disi dati. A grontapu no prati nanga noti yara. A grontapu de fa a mus de. Ma na wi libisma e prati unsrefi. Libisma e poti sani gi unsrefi. A no a grontapu. A natuur de gewoon. Na wi e vernietig a natuur. Ma wi libisma toch, brada nanga sisa, e meki sani so moeilijk gi unsrefi. So moeilijk. Want luku tide wi o taki abra a problema ini famiri. Luku, te mi e taki na libisma e tyari problema kon gi libisma. Na san a de. Wan luku no. Yu mus luku, meeste, a no ala famiri yu abi dyugudyugu. Meeste famiri abi dyugudyugu, ma a no de gewoon, a no de openlijk, a no de taki yu e si, yu man si en. Want furu problema yu no man si. Ma son den yu kan si. Want yu kan si openlijk son leisi den feti nanga densrefi. Disi no e taki nanga disi, dati no e taki nanga disi. Èn pe a kmopo? San ede? Macht. Mi wani de basi. Mi wani de basi fu a famiri disi. Ma sonten, sonten, na libisma meki na problema, ma na konfo e tyari a problema moro go doro, go fara moro hebi. Yu ferstan, brada sisa? Omdati wi libisma toch, sonten, sonten, wi e du sani, ma te un du, un no sabi san un e denki, toch, dati un e du wan sani, ini unu ai, ini unu ede, un e prakseri na wan bun sani. Kon mi gi wan esempel. Oké. Yu granmama a de anga 13 pikin kande. Ben de anga 13 pikin, hè? Of kon taki yu m'ma abi 13 pikin. Kon no go na yu granmama, go na yu m'ma. Want sonten un e prakseri na den sma na fosi ben du sani, go teki sani tyari kon bere. No. Yu m'ma abi 13 pikin. M'ma no de. Kari a man de, a papa de. Ma papa no e meki furu moni. A m'ma luku a tori, luku a tori go. Sonten a yere sani na strati. Vriendin. Mati. Te yu taki yu kan du so, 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 no span. Want un mus sabi, te sma e dyompo du wan sani, a no taki gewoon so wan sani kari den ede. Den yere fu wan trawan. Toch? Dati a m'ma disi sidon go na wan sma. Mi no kari wan obiasma. Yu ferstan? Dan a man taki, ai, yu kan kon, yu kan kon. A man taki mi o opo wan zaak, a man taki mi o opo wan zaak, a zaak mus go bun. Dan a man taki, oké, a bun, mi kan gi wan sani. A zaak fu yu o drai gevaarlijk. Yu no abi ati ede. Ma a man no aksi a man san na den consequenties, san o psa later, san o psa efu so, so, so psa. No aksi, no aksi. Dan a man agri nanga a man. Dan a gi en wan batra. Taki, teki a batra disi, poti na uku dape, dan yu o si sani. Ma sonten, sonten, a mma no sabi san a man gi en. Sonten a man kan gi en dri baka, a man taki poti ala den dri batra ini ala dri uku fu a wenkri fi yu. A tyari sani kaba, sani san a abi dape, san yu e seri sani. Ma a man no sabi dati sonten na wan yorka nanga tu bakru de ini en presi e hari sma kon. A frow e seri ala sani san a poti, a e seri ala sani, a no trobi san a e seri. Baka wan yari, den sani san a abi dape e bigin naki en now, naki en tap, pap, pap. E bigin si sani, den pikin fi en e si sani. Dan alamala e bigin si sani. Problema bigin. Ma a man no e hati en ede san e psa. Want a man no sabi taki yongu, na den dri sani san a go teki. Na den dri, a no taki, a no sabi srefi dati a go teki. A man gi en wan sani, a man no taigi en san na den sani. Èn a no aksi tu. Den pikin abi problema. Dan alamala abi problema. Ala sortu sani. A man, a frow no sabi, a frow go na obiaman baka. Go na a zogenaamde man disi baka. A man taigi en taki, yere no. Yu sabi mi gi wan, gi disi sani, ma yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so now, a man e taigi en. Ma a man e feni taki, o no, mi no wani den sani moro. A man taki mi no wani den sani, want mi no man du den sani dati. A man taki a no mi problem. Mi gi kba, mi no de, yu a basi fu den now. Yu mus du. Ma na a man no wani du now. Den pikin e moro siki. Dan yu si a problema now. Ma na kande a mma bigin du sani gi den dri sani san a abi dape. Ma a no ferteri den pikin. Den pikin abi problem. A mma kon dede. A mma kon dede. A pikin e lon nanga den problema, problema, problema. Dan wi e si now toch, brada sisa, fa son problema e kon sondro taki sma e go denki, e aksi vragen, san kan psa te sowan sani, te mi go du sowan sani. Sonten na pikin srefi e go teki. E tyari kon. Èn son leisi a problem no e bigin na a mma pikin. A e bigin na granpikin. Wan san e psa, den sani san a bakru, den bakru anga den yorka, anga yorka. A e bigin meki kennis anga heri, heri, heri famiri. Anga ala den pikin, anga ala den granpikin, anga grangranpikin san e kon. Te den meki kennis moi, den kon sabi ala sani, dan den kon na dorosei now. Dan den kon suku den tangi. Want na tangi den kon suku toch. Den kon suku den tangi. Want a no so, a no. Luku brada sisa, mi o taigi un wan sani. Un sabi, furu libisma, altijd te den kon na wan tra libisma fu wan sani, of kon aksi wan sani, of wan sma gi wan sani, sonten, sonten kon poti en so. Noiti a no gratis. Noiti. Wan dei o kon, dan o kon aksi en, dan te yu no man du en san a aksi yu, dan o taigi yu taki luku, sowanten sowanten mi yepi, bla bla bla, ala so sani. Libisma. Konfo, te a gi yu tu, o kon taigi a srefi sani tu. Taki mi ben meki taki disi ben sa, disi ben, a wekri ben drai, den pikin fu yu, ala sani mi gi yu. Now na ten fu mi fu yu kon gi san mi wani. San mi wani. Èn dan te yu no wani, dan mi o sori yu taki luku san psa. Wi libisma, te un no man gi den, den go na sma fu suku wisi yu, kiri yu. A dati libisma e du. Ma dan wi e prakseri, aksi srefi, ma sanede den konfo e tyari a problema disi kon ini a bere? A no den tyari en, yara. Na yu tyari a problema. Na yu tyari a problema. Dati na wan fu den problema, mensen. Ma wan tra problema de tu. San wi libisma e du. Èn a problema san wi e tyari tapu unsrefi, mi o taigi wan belangrijk, wan bigi wan disi. Wi libisma toch, wi e tyari problema son leisi, omdat sanede, wi abi son konfo san e waka nanga unu. San no trobi efu yu aksi en wan sani, of yu no abi aksi, yu kan taki wan sani san yu wani, yu winsi, a e pasa. Efu yu taki mi wani feifi barki, yu e kisi feifi barki. Èn efu yu taigi en taki luku, mi no lobi a sma, mi wani kon a sani pasa nanga a sma, mi winsi so wan sani, a o pasa. Dati na wan problema san yu e tyari kon, e poti tapu wan tra famiri. Èn te a sani psa toch, brada sisa, yu mus sabi dati yu du wan sani san yu no musu du. Èn a trawan tu san yu e du nanga yusrefi tu toch, brada sisa. Na te yu e taki taki sama no man du yu noti. A wan problema yu e poti tapu yu tapu. Want te yu e taki dati, yu mus sabi san de na lontu san yu no e si, yu no e yere, yu no e smeri. Èn son leisi na bun, èn son leisi a ogri. Èn a trawan de tu taki, san yu e tyari kon tu, te yu e tapu yusrefi. Fa yu e tapu yusrefi, brada sisa, te disi na wan fu den, te konfo wan bari kon na yu tapu, dan yu e hori yusrefi. Yu e taki, a wan problema ape. Èn son leisi san trawan e du tu, brada nanga sisa, den no e opo densrefi gi den konfo fu den. Èn te yu no e opo yusrefi gi den konfo fu yu, toch, te yu e tapu yusrefi, toch, dape, èn sonten wi e taki sani taki, mi no e bemui nanga den sani dati, mi no wani yere noti, mi no wani du neks, neks nanga den sani dati, mi no wani du neks nanga abra konfo, of fa yu e taki winti, mi no wani abi neks te maki nanga en. Dan te wan sani psa now, yu lon go na wan obiasma, dan obia e luku yu, dan obia e luku, e luku, a no man feni noti. A taki mi no man si noti, mi no sabi san psa. Sowan fu den, kande den no sabi, of kande den no, a obia san den wroko no go waka go luku moro dipi san e psa. Dape toch, brada sisa, te yu leki libisma poti sowan problema tapu yusrefi, nanga yu eigi mofo, èn yu e tapu ala den doro ini yu oso, ala den fensre, ala sani, yu no e kon a dorosei, yu no e meki den konfo gwe, want yu e hori yusrefi na wan. Dan yu mus luku den sma dati toch, moro furu san e psa nanga den, a probleem san e de, den altijd e frede. Altijd den abi wan firi taki sma e du den. Sma wani du den, sma e didisi, sma e taki, sma e taki abra den. Altijd. Èn dan yu mus luku, te den no man de mindri furu sma toch. Srefsrefi. Den kisi Den man e taki wanhoop, den paniek, snel, snel. Omdat san ede, dati a probleem disi na wan gevaarlijk probleem. Wan mama probleem. Dape, te a sani dati psa nanga yu, brada sisa, te yu poti a problema dati na yu tapu. Sonten, sonten a tranga fu lusu. Ma sonten, sonten a kan lusu esi-esi. Ma na yu leki libisma mus lusu en. Want obiaman no man lusu a sani dati. Efu wan obiaman taigi taki a kan lusu na problema san yu poti tapu yusrefi, a e lei. A e lei. A kan taki nanga yu, ma kon taki mi o wasi yu, dan mi o puru a problem san yu poti na yu tapu srefi. No. Yusrefi mus du en. Bika a yusrefi sroto yusrefi. A yusrefi mus puru en toch. Dati na sani. Son sma e du sani, na leki, luku a famiri, te wi e kon tapu famiri problema. Dati mi e taki na moro dow wan. Famiri problema na moro dow wan. Omdat san ede mi e taigi wan sani. Kon un taki wan pranasi. Toch? Pe yu abi ala sortu, yu abi omu, yu abi granpa, yu abi mama, yu abi papa, yu abi nicht, yu abi neef. Ala sani. Bikasi ala sma sabi densrefi. Ma dan, yu e feni taki, yu e feni ini a pranasi disi, pe den alamala na wan. Ma sonten, sonten, ma mi o taigi wan sani, altijd a de na a famiri, sonten, sonten, na den wan san e kon na baka, den yongu yongu wan e tyari problema kon. A no den granwan yara. A no den wan san bigin na a pranasi. San meki a pranasi. San poti den ston futu na ini a pranasi. A no den meki a problema. Na den wan san e kon na baka e du en altijd. Omdat san ede a sani de toch. Luku, famiri, te den kon makandra, yu e si den taki, den lafu, den ala sortu sani. Maar wan, tu, dri fuka de, problema de. Ma a problema, kande na dri of fo sabi a problema. San ede dri nomo fo sabi en, omdat san ede a tori na ini a famiri. Kibri. A kibri zodanig dati den no wani taki a tori. Omdat san ede sonten, sonten, a pranasi, a famiri dati, leki fa mi taki, meki wan mofo na wan yorka of na wan bakru. Wan luku toch, brada sisa. Te yu e si taki ini famiri wan lo dyugudyugu de, dati wani taki den sama na fesi meki wan mofo nanga den, kande na wan bakru of na wan yorka. Èn dan san pasa, di den go teki na bakru of go teki a yorka, den du wan bigi sani san den no mu ben musu du. Wan sonten, sonten toch, te yu go teki yorka of bakru, yu no e go teki en gewoon zomaar. Èn sonten te yu go teki en, na yorka of a bakru e taigi san a fanowdu. Of so kon un taki te yu e go teki a eerste leisi toch, kon te yu go taki a begin, a bigin fu en. Yu o teki en, yu o tyari yu eigi sani san yu denki. San yu denki. San den sma denki. Den tyari go. Den tyari en kon now ini a pranasi. Of den tyari en kon na oso, kon poti en so. Ma na baka fo of feifi yari, dan den sma now san a go teki, den wani tyari change kon. Den wani taki a sani, a yorka of a bakru mu du tra sani. A mus puru siki. A mus meki koloku kon. Ala sortu sani. Wan sonten, sonten moro furu san den du toch. Mi o taigi wan sani san son sma e du. Den sma san ben de, nanga den sma san de nownow de. Den go teki fu waktiman. Moro furu na waktiman den tyari kon. Den e teki den tyari kon fu den sani san e psa nownow de, of san den wan san ben du, den wan san e du nownow de. Teki fu wakti taki no wan ogri no kon ini a presi, ini a pranasi, kon taki a oso. Ma dan now, den wani kon gudu, den wani kon meki den pikin leri ala sortu sani. Den go na a yorka of a bakru, taki luku, un wani so. A bakru, a yorka taki a bun. Ma bifo mi du dati, mi wani un du so. Dan a taki oké, san yu wani? Dan a taki yu si a pikin, yu si a umapikin dape. Wan pikin e gro ini en bere toch. Kon taki tu pikin e gro ini en bere. Mi wani den pikin. Probleem. Yu taki, oh, mi no sabi ala. No, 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 no. No, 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 no. A bakru yorka taki oké, a bun. Ma na yu no man, a bakru taki no. Of sonten, a bakru man taki, mi wani un offer wan kaw, wan krabita, doksi, san so. Sonten, den taki mi kiri wan sma tu. Omdat sanede den konfo e du dati, den luku efu den of yu kan meki wan kofu. Èn den luku o tranga yu de, èn dan den no e taigi taki na makti den puru uit a offer san yu e offer. Wan luku no, mi o taigi wan sani, brada sisa. Kande un no sabi. Kande un no sabi a pisi sani disi. Den sani disi toch, yorka bakru, den soigi fu a offering fu yu. Srafi den soigi. Den soigi a sma. Èn yu sabi fa den du en? Sonten, sonten na pikin of den pikin, yu mus luku tu pa drai, wan sani de nanga den, tu pa drai, den mus go na datra oso, tu pa drai, wan sani san den nyan no bun, of yu e si taki wan leisi plotseling den mangri, plotseling den kon fatu baka, plotseling den mangri, plotseling. Omdat a sani e, sonten a e teki a buba fu den, dan a e du san a mus fu du. Fu teki makti. Want un sabi toch, den konfo dati, den, te den de toch, na a libisma buba. Arki bun no, a libisma buba, den kan du furu. Sondro wan libisma buba, den no man du noti. Den mus ankra na wan sma. Èn ini wan konfo, na so a de. Èn den sani san a famiri tyari kon, te den ankra, den wani ankra moi tranga, dan den wani teki over a basi fu a yorka. Èn dape toch, te a sani dati psa, toch, brada sisa, yu si a problema san de. Te a yorka fu a bakru teki makti over a yorka san Nana Tata seni kon gi yu. Èn yu kan si letterlijk, openlijk, taki a yorka of a bakru na en na a basi fu a yorka. Yu kan bigin luku a sma of den sma, wan lo dondon san den du. Dondon san dati wan gewoon sma, te a yorka de en eigi basi, anga den konfo fu en, den na wan fasi. A sani san libisma e du is onmogelijk. Èn sonten, sonten na a yorka bakru e meki a sma dati du ala sortu law èn onmogelijk sani. Son leisi yu o prakseri den sma e du wonder, ma a no wonder. A no wonder. No. Èn a problema dati, san e tyari kon now ini na famiri. Want san e psa, efu a asi kon dede, pe a yorka fu a bakru ankra. a man e abra kon unu baka tapu wan tra pikin baka. Èn a srefi sani san a ben du, a e go wani go du nanga tra asi fu en. Èn daarom sonten sonten a e tyari mama problem fu lusu den problema dati. Èn sonten sonten a ini so fasi de, yu abi tyari en gwe baka go poti tu. A no yu, na a obiasama san e wroko gi yu. Mus sorgu, mus du ala muiti. Ini a bigin o suku taki nanga yorka fu taki nanga bakru taki luku so. Na a sisa yu abi, no wani a sani dati, a wani drai, a wani kenki. Efu a yorka fu a bakru no wani, ini so fasi yu kan tyari en, yu mus tyari en go puru, yu puru nanga tranga. Ma fu dati, a no gemakkelijk. A no wan fasi, a no tu fasi, na wan fasi nomo, na na tata o gi opdracht, dan yu kan teki en tyari gwe. Ma dati a no ala problema ini son famiri. Son famiri tu, a di tu brasi, son famiri. A no trobi san na a yorka fu a bakru disi aksi. Den e gi en. Den e gi en. Ma na heri san a e gi yu, o toch o tyari problema kon gi unu. Bikasi a no trobi san yu gi en. San yu gi den, a no trobi. Mama fasi, den o suku a fasi, taki den wani tron basi ini a famiri, èn san den taki dati mus pasa. Te yu no arki, dan yu e si. Jantje, Joosje e kisi law pikin. Den pikin e law. Son pikin e malengri. Son umasma e kisi pikin, den pikin e dede. Baka wan ten, son leisi pikin e dede leti na bere. Ma sonten, sonten, son sma ini a famiri, den no sabi san e psa srefi, son sma no sabi srefi san e psa. A rij den zomaar. Fadon baka stuur zomaar. Go a toso. Operasi zomaar. Futu e sweri. Koti futu puru zomaar. Bobi puru. Fa den kari en, baarmoeder puru zomaar. Dati na den problema. Dati na den problema. Èn a no bakru yorka de dape tu sonten, sonten, sonten na kiri fodu. A kiri fodu na wan fu den moeilijk, moeilijk problema. Sonten, sonten. Ma yu abi sonten wantu pe a fodu e prei leki, a kon taki a dagwe, a fodu e prei leki fodu, ma no fodu, ma na yorka. Bikasi a dagwe e kon sori ensrefi leki wan fodu, dati a wan fodu de na en tapu, ma na wan yorka. Èn dati na wan fu den moro bigi problema san te wan sama wisi yu nanga wan sneki. A no wan fodu, wan sneki, mi e taki wan sneki. A problema dati ini wan famiri. Ha. Sonten, sonten. Efu yu go na wan kwakzalver, na problem. Yu mus feni wan trutru obiaman san man si a pisi tori dati. Wan luku, yu abi furu famiri e waka nanga problema disi. Fodu, kiri fodu, kiri fodu. Zodra yu dren abi sneki, na kiri fodu. Sonten, sonten na dati, ma sonten, sonten a no dati. Sonten, sonten. Èn a problema dati kan de, a problema disi de o langa ten na bere. Omeni yari, kande dati, no, kande 100 yari. A de na famiri. Dati na wan fu den bigi problema. A famiri e prei fodu, prei omeni disi, omeni dati. Baka yari a sani kowru, baka tru omeni yari a sani e kon baka. Dan ya, a famiri du disi, den beri a fodu, den du disi, du dati. Ma sanede a problema de ete? Sanede a problema di de ete nownow de? Dan yu e yere famiri go a kerki. Want den waka, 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 yu m'ma kon a waka, yu granm'ma ben de a waka, yu disi, yu kon now yu e waka. Ma a probleem no man los op. Omdat saide, a sani san e prei gi a sneki, sma e prakseri na a fodu, ma a wan yorka dape. Èn yu noiti o feni en efu yu no abi sabi. Wan obia, yu o prakseri, ai, mi e si a sneki e kon so, mi disi e kon. Yu o prakseri na a fodu, no, na wan yorka. Lala yorka. Èn dati, fu kisi a yorka dati, a no wan tranga sani gi wan obia. No, a no wan tranga sani. Na wan lawlaw sani. Ma na a fasi fa yu e go waka go miti en, a fasi fa yu e si en. Want ini a bigin, èn sonten, sonten, a obia kan taigi yu taki a wan fodu dape. Soso fu kisi na yorka, dan o taigi yu dati. Te a kon now tapu a wroko srefi, te yu doro fesi a obiaman, toch, fu go du a wroko. Te a yuru doro now fu kari a fodu, dape yu o si tori. Dape yu o si efu na a fodu. Èn daarom toch, brada, toch, brada, sisa. Daarom te sma e taki den du fodu wroko, toch, dan moet je een beetje voorzichtig zijn. Na a pisi tori dati. Efu den sma taki den du fodu wroko, dan den wasi wan, soso wasi wasi, no wan, yu no si a fodu. Dan yu mus sabi taki a no fodu wroko yu du dape. Yu du gewoon wan wasi wroko. A obia sama wasi gewoon. A no du noti. A gi yu pikin watra fu meki yu firi pikin bun, saf, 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 even fu wantu dei, wantu wiki so, wan mun so. Dan baka dati dan yu e si a fodu kon baka. Wan fodu, iniwan konfo abi wan probleem. Kon poti en so, brada, sisa. Iniwan famiri, kon poti en wan famiri fasi. Iniwan famiri, te wan problema de, toch. Daarom mi e taki en famiri un mus kon na makandra. Den wan san man kon na makandra, want famiri moeilijk. Trawan go a kerki, den no wani bemui, ma den wan san no go a kerki, den wan san, sonten winsi yu go a kerki. Want a furu san e go a kerki, ma toch den luku densrefi. Bun tu, ala. No, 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 no meki den law no. Den wan san wani waka kon, toch. Èn den wan san konfo a den koko, toch. Te den konfo bari, toch, den konfo bari, toch, den konfo bari kon, toch. Iniwan fu den konfo mus kon verklaar pe a kmopo, fa a nen. A dido dido. Efu wan konfo de, kon taki wan yorka, wan fodu de, toch. Dan a fodu mus waka kon efu yu o go wroko gi a fodu, kon poti en so. Want a fodu mus kon taki taki, ei, mi na a kiri fodu. Fa den kiri yu, yu wani sabi fa den kiri, want a kon taki toch. Oké, fa wi e poti a problema na rostu. A mus kon gi opdracht. Ma te a famiri de, dan den kari na a fodu, dan a fodu no e waka kon. Of dan yu e si wan fu den, e seki skin, e seki skin, of e drai en skin so. Du ala sani, lelelele, halalala, baba. Dati wani taki, sonten, sonten, a no a fodu dape. Sonten a wan komediman dape, of wan komedi uma dape. Dan yu leki obiasma mus go sabi sortu suma, sortu komedi, suma e prei a komedi, luku san e psa. Èn te den feni taki, oké, mi na a fodu, mi na a fodu, san e meki ala sani disi. Mi na a fodu, bla, bla. Oké, efu yu na a fodu, toch, dan sori mi wan sani, wan marki, toch. Te a waka kon, a no dyompo taki. No. A no dyompo taki te a waka kon. O sori fa yu waka. A mus sori fa yu waka. Want te wi e si konfo e dansi, toch, sonten, sonten. A no a waka san e waka, toch? Sonten na taki a e taki te a e dansi. Un no sabi, no? Taki a e taki te a e dansi. Bikasi te a dro e naki, a dro e taki anga en, dan yu de a futu, dan yu taki baka. Ma wi e taki wi e dansi, wi e taki a kon, boi. Brada nanga sisa, lespeki grani sakafasi. Te sani, te wi e taki abra konfo anga yorka, a sonten furu sma e taki sani. Ma furu sani den no sabi. Furu sani den no sabi. Dan leki fa mi taki toch. Te a fodu, toch, taki en, a bari tapu wan sma taki, ai, mi na a fodu. Dan mi sori fa mi waka. Dan na eerste san a o sori, fa mi e waka, pe mi e waka, fa mi e waka, pe mi e waka. Dan a o go a doti gi yu. A o go a doti, pap, pap. Ma te yu kari en kon, dan yu drai en sudon, a no wani waka, yu kan sabi a na a fodu. A na a fodu na problem. A na a fodu na problem. No, a yere tra sani. A wan yere tra, sonten na yorka, sonten na bakru. Dan yu now leki obia, san sidon dape, yu mus man si ala sani. Èn a obia fu yu, arki no, brada sisa, e sabi kaba san dape bifo yu luku en, a si yu sabi, yu no sabi. Want en, a obia o seti sani. Taki te a sani waka kon, a no man gwe moro. A no man gwe, a no man lon. Want yu poti sani gi en toch, pe a no man lon gwe toch. Want un sabi, sonten, te konfo bari son leisi, den e aksi en pe yu mu opo, suma na yu? Want a kon abi bla, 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 bla. Ma dan yu luku en taki pe yu mu opo, suma na yu? Te plasi leisi a si kesi ensrefi baka. A lon. Bika a si taki no, a disi o sabi suma na mi, kon mi gwe. Dan yu gwe. Ma te wan obia kari en kon, dan obia seti en sani gi en. Te a waka kon, a no man gwe. A no man gwe. Te a obia taki tide a tide, mi o luku fa yu o gwe. Ma ala ten so, ten so, ten yu e lon gwe. Tide yu no o gwe, mi o hori dyaso, mi o seti sani kon gi yu. Èn mi o taigi wan sani toch, brada sisa toch. Ini a famiri toch, ini famiri, son famiri toch, yu abi sama san e winsi taki noti san a famiri san e du mus go bun. Unu no sabi a sani no? Unu no sabi toch, unu no sabi libisma de so no? E go a presi, meki sma du sani, èn e waka kon anga sani, te a famiri sani de. Taki a e winsi taki noti no e go. Èn werkelijk, noti no e go sonten, sonten. A e go, ma a e go srafsrafi. Ma a dape, dan a obia mus kon si taki wan den e waka kon anga wan sani san no waka kon anga, want sonten, sonten, toch? Sma e waka nanga sani san e tyari soso ongoloku gi a famiri. Soso ongoloku, omdat san ede toch, sonten, sonten, sama, luku mi o taigi wan bigi problema san son sma e du toch. Son famiri e du. A no famiri, den sma ini a famiri. Manengre nanga umasma. Sowan fu den, kon un taki yu omu, yu granmama, yu granpapa, yu mama, yu papa go a sabana. Ma di den ben de ini wan buba toch, dan den ben de wan obiasama. Dan now wan fu den pikin of den granpikin wani meki moni of wani de wan obiasama. Ma a wani de konfo nomo nomo fu a sma san ben de ini a buba. San no de moro. Dan un go na sabana. Wati yara, wati a tori disi bun yara. Dan un go a sabana. Ini en tonton, kande a sma sa tyari en go, te en taki te yu du dati, dan yu o si san o psa. Yu o tron gaan obiasma. Ma wan sani san A libisma dati no sabi. Te yu go a sabana, na yu granpa, yu m'ma, yu p'pa suma grebi. Dan yu o naki na grebi, dan yu o teki a yorka fu en. Yu mus sabi. Na a yorka san yu e tyari mopo kon, o no abi noti, noti, bikasi a no a nana tata puru en mopo, tyaka mopo uit a sabana. Dati wani taki a no abi noti, noti, noti. A no sabi yusrefi leki granpikin of leki pikin. Èn te a o kon, wan sani san o poti na en ede, èn no e gwe moro na sabana. Èn no e gwe moro. Dan yu now sa go teki en. Dan yu o gi en opdracht. Yu o gi en opdracht. A o du. Ma now, san e psa now, na yorka dati. A no yu wan o ankra waka waka, o gwe. Want a kon yere en na sowan sma ben de, sowan sma. Dan o bigin go a famiri now, go a sma. Tyari problema. Èn ala presi pe yu e go nanga en, o no meki dati noti no go bun ini a famiri dati. Sondro taki den waka kon na en, kon aksi en fu ala san mus de. Èn a sma dati toch, yu mus luku bun. Luku bun yere. A e prei basi, a e du ala sani. A e yepi moni tori, ala sani. Ma san a e du tu, san un no sabi, a e offer unu. A e offer a famiri. A e offer, fa a e offer a famiri? Te a e go begi nanga yorka, a e kari ala sma nen. A e kari ala sma nen. A heri famiri a e kari. Èn dape now, dan a famiri disi now sidon nanga yorka disi. Èn sonten, sonten, ati bun yere. Ati bun. Dan sonten, sonten na yorka disi e taigi a sma san go teki taki luku no. Efu yu wani moro makti, mi kan tyari go, dan un go kan teki moro yorka kon. Dan a sma dati e go teki moro. San e pasa now? Wan mama problema. A heri famiri dati e faya. A heri famiri e faya. Soso problem. Mama problem. Dati yu e si a famiri dati, moro furu a de law. Moro furu de law. Moro furu yu e si den e du ala sortu, ala sortu sani. Soso, te mi e taki law, ala sani san sonten, sonten wan gewoon libisma no go du. Yu o si den sma dati e furu, den kiri sma, den feti, tu batra den de a strafu. Ma te den mopo baka strafu, den de gewoon. Den de gewoon. Den go du a srefi sani. Sonten den no e go a strafu omeni yari, ma bakaten dan den e go a strafu baka. Sonten so den no e libi langa. Den dede. Èn dan so, fu lusu so wan problema toch, brada sisa. Yu leki obiasma, efu a obia fu yu wani teki a wroko, o taigi. Èn moro furu, obia o taigi taki no, mi no man, un mus yepi unsrefi. Omdat san ede toch, brada sisa, a problem fu a famiri dati toch, a no taki a tranga, ma a o tyari dede. Want fu tyari a yorka dati, den yorka dati gwe, den o aksi brudu. Dati na ini en fasi. San ede den du dati, bikasi den no wani gwe. A fasi san a famiri kan du, wroko wan sani nanga den, èn suku fu meki den, èn taki yu nanga den kon, a famiri dati kon meki wan sortu, den yorka dati kon tron wan sortu, a wan sweri kba, ma taki den no e tyari na dyugudyugu, na problem ini a famiri. Dan dati san o psa now, dan un go ankra, dan wan famiri of tu famiri, pardon mensen. Ma san mi e taigi un, brada nanga sisa, taki a famiri problema no e bigin na wan sma, a kan bigin nanga dri fo sma. Èn fu lusu den famiri problema, na famiri mus lusu en. Brada of sisa, omu of tante, nanga neef, nanga granpikin. Èn luku wan tra problema de tu, brada. Famiri problema. A fyofyo. Wan heri famiri kan a fyofyo, un no sabi dati no. Wan heri famiri. Wan luku pe a fyofyo kan bigin. Na wan sma nomo. Efu a granmama di ben de na libi, a taki wan sani nanga en mofo. Hei! Èn a ben abi bakru of yorka nanga en. Dan taki sani. Want son famiri, son libisma, den fluku, den taki sani nanga den mofo. Tapu den pikin, granpikin, a pikin no bori gebore ete, den taki abra en kba. Na fyofyo, na mama fyofyo, na yorka fyofyo. Bika a sma dati na wan yorka toch, dan a sma dati kon dede wan fasi, a no mu dede. A e tron wan yorka fyofyo. Yere mi e taki soso, yorka beri. Hei! Mi o taigi wan sani. Furu sma sonten, sonten toch. Te den abi yorka fyofyo. Ati no. Te den abi yorka fyofyo. A no wan gemakkelijk yorka fyofyo, yara. Fu puru. A no wan gemakkelijk wan. Èn te a sma no de moro srefisrefi. A dape, mba, dan mi o kon na disi now. A dape, ati no, a dape yu e go now na wan kabra neti fu famiri. Wan kabra neti gi a famiri. Bika dape yu o kari, na tata yu o aksi tu, yu o kari a yorka fu a sma dati kon now. Èn a tru fu a yorka, a no den wan san a sma go teki. No, a yorka srefi, a lala yorka, lala sma, o waka kon now, dan un kon taki. Èn dape te un kon taki, a dape a obia sama o sidon lontu den alamala. Èn a sma o sidon tu, dan un e aksi a yorka, dan un o begi a yorka, want yu o begi a yorka, meki a du san a musu du, èn meki a puru san a ben du, dan a ben de tapu a buba. Puru mofo. Ma a no gewoon omo o puru. No. A no gewoon kon taki, no. Handelingen musu pasa. Èn dido, mi e bari un alamala tu, brada nanga sisa. Efu yu taki wan sani, onbewust of ook bewust, altijd aksi nana pardon èn puru mofo. Altijd aksi nana pardon èn aksi yusrefi pardon. Aksi pardon fu iniwan sani san yu du, san yu no musu du, san yu taki, san yu no mu taki, aksi pardon fu dati. Dape yu e aksi nana tata, yu e aksi den konfo, yu e aksi den wan go na sabana pardon, èn yu e puru a mofo tu. Want mofo taki. Sonten wi e si en gewoon taki. Sonten wi e prakseri na, ya, mi ben drungu of mi dati, mi ben ati ben bron. A di no wi e taki toch. Ati bron no e meki bun pikin. Daarom yu e si sonten ten man nanga frow e feti ini oso. Hela nanga debra. Taki sani. Dan wan pikin e kon ini a bere. Den a frow de zwanger. A man e kosi a frow. Disi dati. A frow e kosi a man disi dati. A fyofyo e meki. A wisi yu e meki. Yu e wisi a pikin, yu e wisi yusrefi, yu e wisi a frow. Ya toch? Èn yu e kari san kon, negativiteit kon. So meki en moro hebi tu. Dan sonten yu mus go te na granmama, meki a granmama yepi fu puru na fyofyo san yu meki. Èn efu a mus taki famiri fyofyo, yorka fyofyo na moro hebi wan. Want sonten a sma san meki a fu taki a no meki noti, a no taki noti nanga en mofo. A no sabi noti, a no taki neks, a no tru sabi san. Want libisma e lei toch son leisi toch. Wi alamala e lei, mi srefi e lei son leisi. Mi no puru mi. Yu sabi toch. Ma son libisma, den lei zodanig, èn den sabi, ma noiti den no wani geven toe, taki, ei, mi taki en, ma mi e aksi pardon. Den no wani du en. Den e aksi srefi taki, san. Ma libisma no sabi taki, a moro yu e du dati, a moro yu e meki a sani erg. Yu no e los a probleem op. Yu e meki a probleem kon moro erg. Èn sonten, te famiri du dati, yu m'ma, yu p'pa, yu granp'pa, yu disi dati. Dan sonten den pikin dati toch, den kon slow, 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 den so lesi, lesi. Maar a no taki den lesi, lesi, ma na a fuka san de na den tapu. Na a mofo san a mama, a granpapa, a papa meki, san de tapu a pikin disi, e meki a pikin disi de so wan fasi. So wan fasi. Tide de van de dag toch. Un sabi san na wan fu den moro bigi problema ini famiri? Un opo tu finga loktu no, want mi sabi un sabi en. Na bakru. A tweede wan na kiri fodu. Ma moro bigi wan na bakru. Èn te a bakru de fu plei, want mi e kari en plei. Boi, ha. Te a de fu plei, yu no man hori en. Te a kon bigin taki. Yongu, a sa wan professor, a sa wan datra, a sa ala sani, a sa wan president, a sa ala sani. Èn te ati e bron tapu wan famiri. Want a slow e uit a famiri, want luku mi o taigi wan sani toch, Brian. Ini wan konfo. A no trobi sortu konfo nen. Ini wan. Toch, Brian, sisa, kon mi dringi wan pikin orgeade, denk ik hoor. Philip, mi dringi orgeade. Philip, ik drink orgeade hoor. Yere no, brada, sisa. A bakru problema ini wan famiri. Dati na moro werede, mi e kari en werede, omdat na wan moro werede problema san de ini wan famiri. Omdat a bakru, den bakru werede. In het goede en in het slechte, mi e taki en. Omdat zij de, a bakru kan drai wan famiri helemaal ondersteboven. Helemaal. Te mi taki ondersteboven, dati taki, yu no man si en, yu no man sabi, yu no man feni en. Want a man of a uma, a e prei fu ala sani. A e prei gi yorka, a e prei gi kabra. A e prei ala sani. A e prei gi kromanti, ala sani a e prei. Fa yu e feni en? Fa yu e sabi suma na en? Èn furu furu, brada nanga sisa, sonten a famiri toch. Mi o taigi wan sani dyaso toch, brada nanga sisa toch. A famiri toch. Te den bakru de toch. Den wan san meki den toch. A no meki den, den wan san go teki den. Un no taki meki den, wan san go teki den toch. Den kibri furu gi son sma, son famiri, kon poti en so. Dan yu now san no sabi noti. Toch? Yu na wan fu den ini a famiri. Yu m'ma kande of yu p'pa. Toch? A no sabi kande noti. Ma kande a sabi pikin taki wan sani de ini a famiri, of mi granp'pa disi ben e wroko nanga wan konfo, wan obia disi dati. A ben kari en dyukudyaka, a ben kari en glaglaga, a ben de wan apuku, of a ben de wan kromanti, of a ben de wan fodu. Ma wili wili, konfo, a no ben de wan obia fu Nana Tata san Nana Tata seni kon. A ben de wan bakru. Ma san a libisma taigi den, taigi a famiri, arki no, disi na famiri, taigi a famiri, na a bigisma san mi e kari wan Apuku gado. Ha! Ala famiri sabi a wan Apuku gado. Ma dan yere now, a no wan Apuku a ben de, ma yu ben abi tu Apuku, yu ben abi wan Kromanti tu, anga den dri, anga wan yorka, anga den ala so sani yu e yere. Ma weli weli, ala den sani ben de soso bakru. Feifi, a ben abi feifi, den taki a feifi obia ben de. Ala famiri sabi dati. Ma now, arki no, want moro furu na granpa toch. Moro furu na granpa, a e go teki sani fu wroko. Ma sonten den go teki en fu bun, yere. Ma sonten den go teki en bun nanga ogri. Dan granpa disi now kon lasi libi. Dan no abra, a no leri wan famiri, want altijd a musu leri. A musu leri wan tra sma. Kon san a abra. Sonten a abra en, dan a leri a sma. Ma kande a granpa no taigi a sma san a leri taki luku no. Na den feifi bakru disi mi abi, ma o taigi disi na Apuku, disi na Kromanti, disi na disi, disi na dati. Dan yu o prakseri na den konfo dati toch. Ma now, a granpa go dede te, a wan san abra go dede tu. Feifi bakru de ini a bere now. E waka. E suku pe den o go ankra. Te den go ankra now, of te den no feni presi ete, dan den o bigin waka na disi oso, na dati oso, bigin feri, bigin du law sani, bigin meki famiri kisi trobi. Nicht anga nicht no e taki, neef anga neef no e taki, brada anga sisa no e taki, tante anga tante no e taki, ala sortu sani e bigin psa. Bruya ini a famiri. Sani e bari na den tapu. Tra e taki a Apuku, tra e taki a Kromanti, tra e taki a Ingi. Sani e bari. Pikin e lolo na gron, zomaar. Den go a presi. Ma den no doro na bun presi ete toch. Den doro na soso lawman, soso kwakzalvers. Èn sonten, sonten, dan yu abi ini a famiri, yu abi tu nomo of dri e go, den ala, kon taki alamala e go na verschillende obiasma. Den no meki wan konfo kon na makandra, ei, kon luku san e psa ini a famiri tru now. Kon luku san na a problema. No. Alamala e waka lasi. Fa a problema, fa a famiri disi o lusu? Fa? Fa wi e denki a problema disi kan lusu of mus lusu? Dan yere no, brada sisa. A enigste fasi, want un sabi, ini wan famiri, yu abi altijd wan san de na bun fasi, san na tata poti na wan bun fasi, èn sonten, sonten den bakru no doro dape. Dan sma dati, den konfo fu a sma dati e hori den bakru weg. Wan dati e psa, a sani dati e psa tu. Wan sonten, sonten konfo, son konfo no wani taki bakru e kon na den asi, kon ankra dape. Èn dan den hori den weg. Want a kande na a sma dati abi wan obia. Dan a sma dati now kan taigi a famiri, luku no, a problema san de ini a famiri na so, na so, na so. Ma now, wan tra sma o kon taki, no, a no tru san yu e taki. Bika a bakru ini a famiri san e tyari a problema, san e tyari den problema kon wan fu den. Dyompo taki, no, a no so a de. A no dati, na dati, ma na diti. Ala so, a wani tyari bruya kon. Ma efu a sma tranga, dan san taki, dan wan bakru e taki dape, dan un dyari en direct. Dan un tapu en mofo direct. Èn dan te a tapu en mofo, dan yu o yere a sma dati now o bigin taigi famiri taki, un no mus arki en, want san a e suku, want a e suku disi, a e suku dati, a wan edeman fu fu a bere, abi a ede konfo, ala sortu sani yu o bigin yere. Want so a e bigin toch, so a problem e bigin moro bigi. Want yu o go abi now wan ini a famiri san wani tyari wan moro bigi problema, bruya. Ma a no en schuld, ma na san sa de na en tapu. Èn sonten sonten tu na san sa tra libisma taigi en, want a go na wan kwakwa san kon a sonten taki yu na edewan fu a famiri, yu e kisi a obia, yu na basi, yu na basi. Dan san e law den ini den ede. Leki fa mi taki ini a bigin toch, libisma wani moni, moni nanga ala sani san de tapu a grontapu den wani, èn den wani de basi fu ala sma. Yu ferstan? Èn dido dido toch, brada sisa, wan famiri problema toch kan tyari mama problema. Wan taki fu wan sma, wan granpa, wan granma, kan meki wan famiri, den pikin pikin san e kon na baka, abi wan lo problema. Taki lusu sonten sonten no man feni. Èn sonten sonten na san a granma of a granpa of a mama of a papa go teki na berpe of na busi, tyari kon na ini wan famiri. Dati na wan moro bigi problema. Èn a fyofyo, a yorka fyofyo, na wan fu den bigi wan san wan famiri kan poti tapu den eigi srefi, anga tapu pikin nanga granpikin. Daarom sonten sonten, brada nanga sisa, sonten no luku, no si noti fu noti. A dido dido yu mus luku famiri bun, fa famiri e gedraag den. Èn a bun te famiri e taki anga densrefi abra ala sortu sani. Moro furu abra konfo, fa yu e sribi, san yu e si, san yu e yere. Want sonten son famiri èn son pikin èn gronwan tu, gronfuwan tu, den no sabi on ten den mus taki. Den no sabi fa trawan o denki abra den. Want sonten sonten a sani de taki efu yu e yere sten, efu yu e si sani, son sma kan si leki yu e law. Ma a no law yu e law. No. Efu yu taigi wetiman, den Europeano, den o taki yu e law, omdat den man, sonwan fu den no sabi a sani dati. A manipulatie fu den bigi tumsi, den ede drai. Maar yu, a dido dido, yu mus taki altijd taki, te yu e yere, te yu e si, te yu e smeri, na altijd wan aanwezigheid de fu wan bijkracht, fu wan konfo, of wan yorka de aanwezig. A dido dido yu man yere èn smeri èn si. Èn altijd yu mus brasa den konfo fu yu, san e meki yu si, yere èn smeri. Omdat na wan bigi gave fu abi sowan sani. Want furu fu unu no abi en. Èn ma furu fu unu sonten sonten abi en, ma un no sabi dati un abi en. Èn furu fu unu man si, man yere, man smeri, ma un no e poti un ede na en. A dido dido son famiri problema kan lusu èn kan no lusu, omdati den sma san e kisi den boskopu, den brada nanga sisa san e kisi den boskopu, e frede fu tyari den boskopu go doro, omdati sanede, den no sabi fa a famiri, omdati a famiri no e taki abra den sani disi. A dido mi e taki, un mus altijd un mus taki abra unsrefi. Èn te un e taki abra unsrefi, un no mus taki soso yorka fasi. Un mus taki abra den konfo fu unu. Wan furu famiri sidon nanga bigi famiri problema. Furu famiri problema de hebi hebi. Ma efu famiri problema de, a no a famiri e lusu en. Na a famiri e lusu en. No wan sma no man lusu en moro bun dan a famiri. Want winsi un kon na mi, unsrefi mus waka kon na mi èn unsrefi mus bondru kon na mi èn bondru kon na unsrefi èn meki wan kofu nanga unsrefi. Te un meki a kofu nanga unsrefi, dan un e waka kon na mi. Want a vrede, a lobi mus de. A bribi mus de tu. Efu dati no de, dan yu no waka kon na mi. Yu no waka, un no abi a kon makandra nanga unsrefi. Want a sani dati na moro bigi sani fu lusu wan famiri problema. Èn te yu e go na wan famiri fu lusu wan famiri problema, un waka nanga krin ati. Winsi yu ben abi wan takitaki nanga Joosje of Karen of Joan of Ricardo of Kenneth, poti en na wan sei. Fosi yu go, un sidon èn brasa unsrefi. Taki ei, kon fergiti den sani san un ben abi. Want un mus meki a sani disi waka bun. Èn mi wani meki a sani waka bun. Èn a bigi sani fu en, un no mus denki unsrefi. Un mus denki den wan san e kon na baka. Èn san de. Èn dati na a bigi sani tu. Te yu e go denki yusrefi, a no bun. Brada sisa, disi de baka a programa A Konfo na wi sani. Tide un ben taki abra a famiri problema. A famiri problema na wan bigi sani, ma na wan pikin sani fu lusu. Te a famiri moksi na wan kon makandra, èn krutu makandra, èn tyari lobi kon, tyari switi kon. Son famiri a no man, son famiri a tranga, son famiri yu abi kanga 100 ini en, ma kande feifi wan. Anga den feifi wan, a 95, te a feifi wan opo, ala 95 o firi bun, o firi betre. Ma a mus bigin na wan presi. A mus bigin. Un no mus wakti tapu den 95, no. Efu yu man feni wan, tu, dri, dan un suku pe a sroto de. Dan un opo a doro. Te a doro opo, ala fensre, ala tra doro o opo tu. Want mi o taigi un wan sani. Un mus sabi wan sani disi. Te yu opo a doro, den alamala san de ini den sroto kamra san no wani kon du mee, den alamala o firi en. Èn sonten, sonten a ten san un e wroko a wroko, bari e bari na den 95 wan. Dan sonten yu e skreki taki den doro, sowan fu den doro. Want den konfo o meki den kon. San mus waka kon. Un no meki spotu nanga konfo. A daarom mi e taigi un wan sani baka go doro. Mi e taki mi kba. Un bigin. Te un opo a sroto, un poti a sroto go ini a sroto pe un opo en, te un drai en opo, klak, klak, un opo a doro. Alamala san de ini den kamra o yere, e yere ala. E yere taki, ei, wan sma e kon ini a oso. San yu denki o pasa? Den opo a doro e luku. Pip e luku. San e pasa? Dan te un feifi e bari, hei, hei, hei. Den wan ini a kamra. Den wan san e luku. San na den skin toch, san o pasa? Yu denki yu no wiki den? Yu e wiki den. Èn te den wiki, na asi. No man hori den. San mi wani taigi un, brada sisa. Famiri problema no de fu tego. Famiri problema kan lusu. Èn un sabi wan sani, iniwan problema san wan libisma meki, lusu de ini en. Sonten a pasi langa. Ma a pasi kan syatu. Te sowan fu unu waka tapu a pasi. Dati. Brada sisa. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant, Kantasi obia, Titi Nene. Mi e bari un wan bigi odi fu dya uit, èn mi e taki un grantangi di un teki a ten fu kon arki na program A Konfo na wi sani. Mi sa yuru te, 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 mensen, kon bari un wan odi, a no taki mi wan haast. Helemaal niet. Mi wani leisi a scherm dape tapu a tra scherm fu mi. Maar wan sani e tapu mi, dati mi no man leisi go dape. Maar mi o seti fu change a sani. Johnny John in Arnhem, odi, odi, met Jay, odi, odi, Jay. Sandra Lapey, odi, odi. Lespeki grani sakafasi. Mi ben wani taki wan sani, ma mi no taki en. Shey, man. Mi ben hoop a sani ben de bun, dati mi ben kan leisi, ma mi denki, o, mi sabi san mi du. Mi tyentyi wan sani, now mi no man leisi a scherm, na loktu dape. Ninka Selina Hoopdorg, odi, odi. Hoten Leeflang, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Mi verontschuldig, ik moest die verleden week woensdag bellen, mi no du a bel dati. En mi ben meki wan aantekening. Maar mi denki a dei dati, yongu, mi no sabi san ben san mi ben weri, man. Ya, mi ben meki wan tra aantekening, ma pen no wan skrifi no de. You know, eigenlijk mi skrifi dyaso. You know. Ja, mensen, pardon voor dat. Ja, Hotel, ik bel u heel gauw. No span, mi no ten te mi o bel, ma mi o bel, mi o verras. Fireman Pay, odi, odi. Harold Boomgaard, odi, odi. Heel mooi onderwerp, dankjewel. Diane Hiwat, odi, odi. Odi, odi, knapenkaartje, odi, odi, dat is Karen dape na ini Amelo, efu mi abi en bun. Soso lobi, grantangi. Robbie Morgenster, odi, odi. Grantangi. Merja Larain, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Trey Seedorf, odi, odi. Odi, odi. Wen Bolly, odi, odi. Diana Wallace, odi, odi. Mundo Gili dape na ini Rotterdam, Wet Weli. En Soontje dape. Selva Samo, Sayomo, odi, odi, efu mi taki en bun, efu mi no taki en bun, respeki. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi, odi, met vader, odi, odi. Inise Waldum, Wijnaldum, odi, odi. Oh, come on. Frans Cairo, odi, odi. Grantangi, grantangi. Melvin Cyril, odi, odi. Grantangi, Willy Dowser, odi, odi. Dankjewel. Val Ronda, odi, odi. Is het Estelita Jong Afat, odi, odi. Melan van der Weer, odi, odi. Muitori Sranan Uma, odi, odi. Jawel. Orlando Vriesde, odi, odi. Melan van der Veer, odi, odi. Dape in Zwolle, Virginia Wortel, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Veldwijk Georgine, odi, odi. Jerome Remmel, odi, odi, dape na ini Domburg pasi, nanga den boi fu en, nanga vrouwtje, odi, odi. Merlin Abusensi, odi, odi, dankjewel. Anne Greef Lako, odi, odi. Heeft een slecht karakter van iemand ook te maken met konfo? Nou, sonten, sonten na konfo, sonten, sonten na yorka srefi, want sonten a yorka ogri. Want luku no, efu a sma teki na a ogri fasi fu a yorka, a meki a yorka teki, a ogri fasi fu a yorka teki over. Want sonten, sonten na libisma e teki, e du, e teki, e du. Luku, a no konfo ya, sonten a kan konfo, ma sonten moro furu te yu si wan sma abi takru maniri e du a lolo, lolo sani. Sonten na wan sani ini a bere, ini a famiri, san famiri go teki, de tapu a sma dati, dan a sma dati e du a yorka of a bakru, e du den sani. Ma sonten a e kmopo fu a yorka tu. A e kmopo fu a yorka tu. Sonten na a sma de, a yorka fu a sma de. Yu ferstan? Èn sonten, sonten den konfo kande, toch? San de kande, san kande famiri lobi a fasi fa a yorka de. Dan den go mee èn sutu faya go tu. Yu ferstan? Omdat zij de, san mus du, ma a sma no wani du den sani, dan san e psa, o tyari problema. Èn meki moro problema kon. Gi a sma. Merlin Abusensi weer. Hortense Leeflang, de wereld is mooi. Er is niks met de wereld, maar de mens, dat is wel waar. Duits Noblet, odi odi, salut. Kossen, odi odi. Samantha, odi odi. Etner, odi odi. Daliana Sibilo, odi odi. Dankjewel. Frekol Slager, odi odi. Brada Frekol, no fergiti bel mi, hè. A no tide, ma wi abi wan afspraak, hè. En Greef Lako, als een doeman tijdens een wroko per ongeluk iets verkeerd gedaan heeft bij iemand, kan hij die fout dan weer herstellen? Luku no, sonten, efu a obiasma du wan sani verkeerd, hè. A no a obia du en, a konfo srefi, na libisma du en. Maar luku no, a sani san yu aksi mi taki, a wan, fa den kari en, a wan, fa den man e taki a sani. Yu aksi mi a sani, ma na wan, a no wan bun fasi yu aksi mi, ma a fasi fa yu aksi mi na wan fani yu e suku fu sabi, dan mi o piki. Wan obia, wan konfo, kon taki wan obia no meki fowtu. Obia no meki fowtu. Wan obia no meki fowtu, noiti. San kan pasa, arki no. A obia no afrontu na libisma na den konfo fu den. No. Want na konfo o sori a obia san a musu du. Ma san san yu aksi mi, efu wan obiasma meki wan fowtu, dati wani teken, dati wani taki a no wan obiasma. Na wan kwakzalver. A du wan sani, èn a sani san a du, den konfo fu a sma waka miti en. Taigi en taki luku no, a sani san yu du. Yu abi go du san yu musu du. Poti en na a fasi. A kan drai en. Want na en du en. Want efu a wasi wan, efu a poti fromu watra gi yu wasi, a man mus seti en baka kon na bun baka. Yu ferstan? Efu a gi wan bakru, a mus man teki a bakru puru baka. A musu. Of yu mus abra a bakru baka, yu mus gi a bakru baka. Want dape toch, te wan obiaman taki a meki wan fowtu, of te yu aksi mi taki efu a kan herstel. Tuurlijk na en meki en. Ma no obia meki dape, na libisma meki en. Èn a du en opzettelijk. Ma kande a sma kisi en san a du. A no, den konfo fu a sma si taki a sa, dan a musu du en. A mus go. Ma hij hangt eraan ook aan san a du. San a du, dati na san tu, san a du. Want son sani kan meki yu no man broko en. Te a meki, a meki kaba. Yu ferstan? Dati na sani. Kon taki a man du wan sani san. Wan luku. Konfo, leki fa mi taki, konfo no e meki fowtu. Konfo. Te wan obia seti wan watra, toch? Wan obia. Of seti wan wroko. Te a wroko bigin, dati nen, no wan drai no e go baka, en no e tyentyi neks moro. Ma te yu si a seti wan wroko, ma a wroko no bigin ete, a e kan, dape yu e si tyentyi e kon. Ma zodra a wroko bigin, a man teki yu tyari go a busi, of a man taigi yu taki opo kon gwe. Herstel no de dape moro. Want ala san seti kba ini a dungru èn ini a krin. Yu ferstan? Èn dito, dito. Wan sani no man herstel te a wroko bigin. Herstel no de. No. San kan pasa. Arki no. San kan pasa. Te a wroko bigin. Te a wroko e wroko, ma dan wan maka kon poti en finga ini en. Wan maka doro. Want a maka ben go kibri, ma te en sa wroko, a obia wiki a maka. Dan a obia taki, hei, wakti. Kon tapu dyaso even. Kon go sidon baka, mi e kon. Dan yu si a obia waka kon, dan a kon anga en owru now. Of a kon anga en wakatiki now. Of a kon anga a dida fu en now. Dan a waka kon now. Dati na, a no fowtu, na wroko a e wroko. Yu ferstan? Ma fa yu e taki, herstel wan sani san wan obiasma du. Herstel no de, na san wan libisma du. Na dati. JAA, odi, odi. El Pocato, odi, odi. Michael Fanny, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Auki Koulen, is Koulen of Koulen, odi, odi. Kenneth Pinas, odi, odi, dape na ini Utrecht. Leita Williams, odi, odi. Yao Jupiter, odi, odi. Sentya Rupchan, no, no, no. Caroline Rupchan, odi, odi. Sisa, yu ben seni wan sani kon gi mi no. Ma yu ben taki, un ben taki, un ben ten, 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 yu no bel mi moro. Un no taki moro baka wan heri tijdje. Yu mus bel, yu kon taigi mi san yu psa. Wan ten te mi e prakseri taki, ei. Wan sani mi denki mi seni wan sani even nomo si mi. Maar dan heb je niks meer gestuurd. Caroline. Mi e howpu mami e arki. Moeder Feira. Kon no taki. Maar kon no taki. Maar Caroline. Odi, odi, dape na a famiri, dape na ini Kauna. Met Cindy, Glenn. Mami Feira, odi, odi. Sonja Bustam, odi, odi. Orlando Frisa, odi, odi. Cheryl Hill, odi, odi. Cheryl, kunt u weer vertellen over de blauwe zwarte vlinder in het bos? Want volgens mij zag ik één in mijn garage en alleen de binnenkant van de vleugels waren blauw-zwart, dank u. Tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. A blauw, ya, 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 dati tru, dati tru, dati tru. Dati tru, dati tru, dati tru, dati tru. A blauw vlinder, hè? Èn a no a blauw vlinder wan. A vlinder na wan bigi sama san e kon bari odi gi yu fu sori taki den de na lontu. Yu ferstan? Bikasi sonten, sonten, kande sonten, sonten yu du wan sani, of sonten, sonten yu go na pranasi, of sonten, sonten yu de na busi, yu e du wan wroko, dan yu si a kan de wan blauw wan, a kan de wan weti wan. Yu ferstan? Yu ferstan? Sonten, sonten na dati. Yu ferstan? Den kon fu e bari odi. Den kon bari odi, den kon taigi taki ai, san yu e du e waka na fa. Mi kon, a kon fu e kon bari odi. No, is een goed ding. Fala bun. Maar het kan de wet ook zijn. Yu no kan de ala sortu fasi. Elsa van Dam Rijssen, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Fenky Agnes, odi, odi. Bas Pablo, odi, odi. Dape na ini België. Efu mi abi en bun. Nesta King, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Grantangi, grantangi. Orlando Steinbach, odi, odi, dape na België. God Give Michel, odi, odi. Of Mitchell, odi, odi. Susan M. Satro, odi, odi. Of Sastro, odi, odi. Angreep Lako, maar degene die die yorka is gaan halen, zijn gaan halen na Sabana, moet die yorka dan toch weer terugbrengen. A san a taki toch, brada, toch, dati tru. Maar, moro furu. Te den man go teki toch. Den man banga yu. Den man no taigi taki, te yu kba du yu wroko. Te yu kba du san yu wani du nanga yorka disi, yu mus kon na mi baka, dan wi o tyari en gwe. Nee. Èn sowan den fa mi taki, den no sabi tyari baka gwe. Èn tyari baka gwe na moro gevaarlijk wan. Yu ferstan? Na moro gevaarlijk. Omdat san ede, te na yorka waka kmopo uit Sabana, Of te a bakru wapa kmopo uit a busi, yu denki a wani gwe baka na busi? A vrijheid san a abi taki a doro te a kon tapu wan libisma baka, yu denki a wani gwe baka? Nee toch? Efu yu go tan ini wan bigi oso, mi o gi wan voorbeeld. Efu yu go tan ini wan moi bigi oso, winsi a no wan bigi oso, yu go tan, kon taki yu e tan ini wan apartment. Ma dan yu feni wan oso fu tan. Toch? Èn a oso switi so dan, yu no wani gwe toch. Yu ferstan san mi e taki toch? A dati. Divine, odi odi vanuit Amsterdam. Jelisa Korstam, odi odi. Henry Bergwijn, odi odi. God Gift Michel, odi odi. Benito PM, odi odi. Mieke Veldwijk, odi odi. Albert Pinas, odi odi. Lespeki, odi brada Gino. Brada Gino, sortu konfo wan bakru kan waka nanga en? Bakru kan waka nanga ala konfo. Bakru kan waka nanga ala konfo yara. Wan luku no, luku leki mi toch. A bakru san e waka, san de nanga mi, e waka nanga ala konfo fu mi. Yu sabi toch? Efu wan bakru de, a mus waka nanga ala den konfo. A mus kruderi nanga ala den konfo. A mus meki wan kofu. Mi no sabi san yu e aksi mi, maar bakru te a de tapu wan asi èn vrede de, dan a e waka nanga den kon. Na leki a famiri san go teki toch. Na bakru dati o go na alamala, o waka nanga alamala. O go suku leri ala sani san den e du. Èn daarom yu abi den, den na ape, den wan na ape. Omdat te Apuku e taki, dan a e arki san Apuku e taki, den arki fu a Kromanti, arki fu a Luangu, a eigenschappen a e suku kon na plei, a e kon plei. Yu sabi toch, wan sonten sortu asi toch, san pe a waka de, pe a e waka, abi den konfo dati, dan a e kon plei den konfo dati. Èn efu a yere fu wan konfo, wan konfo nen, dan a o suku plei a konfo dati tu. Yu ferstan? Ma kande san yu e aksi mi kande na leki efu wan Kromanti nanga wan bakru e waka. No. Dan leki den man ben taki toch, a Aisa, a futuboi fu Aisa ben de wan bakru, is niet waar. No, Aisa no e waka nanga bakru. No. Ma ini a goro den de wan. Na leki ini mi goro toch. Ini mi oso, mi oso. Bakru e waka, den alamala e moksi, e nyan, dringi, e taki nanga densrefi, e du ala den sortu sani san den musu du. Oké? Na so. Ma taki a Kromanti, a pasi fu a Kromanti, wan bakru e waka dape tu. Nee. Nee. A daarom, den man san e taki, of den man san abi sweri, den man san e wroko nanga sweri toch, luku efu den taki Kromanti tongo. Luku efu den taki Apuku tongo. Luku efu den taki Luangu tongo. Ala den tongo san den taki na valsheid. In burus. Mi e taki en. Vals. Alamala. Want te yu e wroko nanga sweri, ala den konfo san de, a e skoifi meki a sweri de na fesi. Bika yu tyari en fu kon plei basi, dan a meki a plei basi toch. Mensen, we gaan helemaal van nu. Un kan taki te tamara tori de fu yu. Maar in elk geval, un no go te langa. Orlando Fries, Orlando Fries, odi, odi. No, mi no man meki orshade na, ik heb orshade gekregen vanuit Holland. Mi no sabi suma seni orshade moro. Bra, mi no sabi, mi no taki suma seni. Ma a switi, a switi. Grantangi fu alamala, brada nanga sisa. Los is het. Yodl, mi no man taki a wortu, mi no taki en. Dalfu Rinaldo, odi, odi. Vanuit Suriname. Sintya Garden, odi, odi, dape na Tatakondre. Bibi Lovely, Bibi Queen uit Tatakondre. Divine, hoe komt het dat zelfs meerdere bonuman dezelfde dingen verkeerd zien tijdens een luku? En dat soms pas de derde of de vierde bonuman de echte oorzaak vindt. A no dati. Efu yu e go na ala den kwakzalvers, èn dan yu go waka go miti wan obiasma srefi, wan trutru obiaman. Of wan konfo, kon poti en wan konfo, hè. Wan luku no, a sani na konfo, hè. Anga obia. Te a obia de tu. Wan konfo, wan sma san abi wan konfo kan si yu problem tu. Yu no sabi no? A no wan obiaman wan. Kan wan tru obiaman wan kan si yu problem. Yu kan waka strati, of yu kan wan presi. Wan sma luku yu, want a konfo san a abi man si sani. Dan a konfo so e taki luku mi si so, mi si so, yu waka opo luku san e psa nanga yu. Want disi, disi mi e dati e si. Fa yu go na den kwakzalvers, den sma no abi ai fu si san den mus si na yu. A dido dido den no si. Yu ferstan? Want sonten, sonten, te yu waka go dape, na a problem of den konfo no e waka kon. Kande den srefi no waka kon nanga yu. Yu sabi toch? A daarom Anne Goedhart, mevrouw Anne Goedhart, a e singi wan singi taki a pikin waka nanga, a no waka kon nanga en bakaman. So wan sani a e singi. Dati wani taki, yu no waka nanga den konfo, den konfo fu yu no waka kon nanga yu. Yu a yorka kande wan kon of tu, ma san den mus si, a wan san abi a problema, no kon. Of a wan de, den sma san e waka go, den no abi ai fu si. Yu ferstan? Na so a de. Want yu kan waka, den sma e kari densrefi obiasma, ma a no obiasma. Yu kan waka go tapu wan sma, a na sma e wroko nanga sweri, a sweri no man si noti, bika a obia taki, den konfo fu yu taki, no, mi no meki a sweri disi luku noti fu mi. Want a sweri disi e ati doti. Yu sabi toch? A sweri ati doti plus a asi fu en doti. En anu doti, en ati no krin, en anu no krin. Èn sonten yu e waka go dape, sonten yu mus sabi taki yu skin, den bigisma fu yu, altijd o tyari firi kon gi yu. Of kande bifo yu go, efu yu mus waka go dape of not, ma moro furu, wi libisma, wi no e arki unsrefi, èn dati na a problem. Ya? Elsa van Dam Reizen, odi, odi, Bragino, mijn kleinkind vertelt mij vandaag dat ze gisteren haar ogen dicht deed toen zag ze een draak, 35 jaar geleden. Oh, draak, wat is een draak? Hebben mijn kinderen en nichten ook een draak voorbij, oh, voorbij vliegen op, van buiten. De honden begonnen te blaffen, toen zagen ze de draak en naar binnen. Het was toen middernacht. Nou, efu yu tyin, luku no, als je meisje vertelde mij vandaag dat ze gisteren haar ogen dicht deed en zag, nou, san a e taigi mi toch, san a e taki dya, sisa. Dati wani taki wan sani de. Want 35 jaar geleden, so wan sani psa, san a e taigi mi taki, so wan sani psa toen ini a ten dati, moro furu, efu yu tapu yu ai, dan yu si so wan sani, want yu sabi taki bakru, yorka tu, den prei fu ala sortu sani, den kan kon manipuleer ini ala sortu sani. Yu ferstan? Èn efu a pikin so wan sani nownow ini a ten disi, èn 35 jaar so wan sani psa, dati wani taki a sani san a e si na a sem sani san den trawan si 35 jaar geleden. Dati wan sani a sani kon manifesteer now, meki en si en. Dati wani taki er is wat dat aandacht zoekt. Èn a aandacht san yu suku, a e tyari en kon tapu a pikin. Dati wani taki yu mus opo luku san e psa, san a e si. San dape san a e si. Ya. Louis Koning veranderd. Odi, odi. Wat doet met familie die alleen broeia veroorzaken? Moet je ze ook uitnodigen? Luku no, te yu e du famiri sani toch? Of yu o go du wan famiri sani. Yu mus kari alamala. Winsi den go a kerki, winsi den, alamala e piki den. Want efu yu no piki toch, a no taki yu e saka yusrefi. Ma yu mus piki den, kari den èn taigi den, want te yu e taki nanga den, konfo e arki. A yorka e arki, ma na a yorka kande de nanga negativiteit. Of a sani san e waka nanga en de nanga negativiteit. Yu meki a sabi taki un piki yu, un lespeki yu. A di un lespeki yu, a di un kon taigi yu. Den no kan kon taki later taki un no lespeki yu. Want altijd wan sani no de san den wani kon taki later. Ma dape yu e tapu en ai. Èn dape now a konfo kan kon prakseri now. A wan san e tyari bruya now kan teki taki no. Den piki mi, den lespeki mi. Èn den bigisma fu en o pusu en taki yu mus go. Of san a mus du. Willy Duizer, odi, odi, grantangi brada Gino, was een mooie uitzending, dankjewel. Harold Boomgaard, odi, odi. Fenky Arne, odi, odi. Brada Gino, san wani taki efu yu go na wan winti prei èn yu e go fu go dansi, dan yu ede bigi e nyan yu. Efu yu ede bigi nyan, dati wani taki wan bigisma de dape aanwezig. A kan de negatief, a kan de positief tu. Sonten, sonten yu ede bigi nyan mi, dati wani taki a konfo fu yu wan kan dorosei. Dan yu now mus taigi a bigisma taki baya. Efu a prisiri wan kon prisiri, un kan kon prisiri, ma un no mus kon nanga no wan sani, un meki mi si, un meki mi yere iniwan sani san e pasa. Un meki mi si iniwan sani san e pasa. Èn dan yu e opo yusrefi gi a konfo. Want yu altijd yu opo yusrefi. Want yu wani meki, yu wani sabi sanede a konfo de a skin. Yu ferstan? Altijd yu mus taki direct nanga yusrefi. Taki, ei, efu un wani kon dansi, efu un wani kon taki wan sani, un kon taki, ma meki mi si, meki mi ferstan ala sani san e pasa. Dati na ala. Want a kan de ala sani, ma fu sabi san e pasa, na a sma, a bigisma, a konfo san de a skin, wan kan taigi san e pasa. Na so. Natasha Renfrem, odi, odi. Sumter, odi, odi. Susan M. Satro, odi. Wat kan het betekenen als je droomt over appelbakoven en ingi bakba? Nou, te yu e dren abra froktu, hè? Meeste geval, toch? A bon de, a bon kisi nyan. Dati wani taki bun, bun de, èn bun e kon miti yu. Ma a bun san e kon miti yu, yu mus sabi tu pe a e kmopo. Toch? Dati wani taki, luku lontu lontu ini den dagen san e kon, anga luku san yu e du ini den dagen san pasa. Yu ferstan? A dati yu abi fu du. Èn du ala sani san e opo ini yu, san yu e firi ini den dei anga neti san e waka kon miti yu, ya? Is goed. Rosita van Kom, odi, odi. Grantangi, grantangi. Louis Koning Brando, odi, brada Gino, wanneer gaan we praten nanga ala lespeki fasi? Stuur een app voor me morgen. Ja. Rosita van Kom, odi, odi, lespeki. Magda Lemon, odi, odi. Marsha Huisjes, odi, odi. Ronald Banel, oh no. Ronald Banel, odi, odi. Knapi Kra, wat zijn die egels die is? Wat zijn die egels die ik veel zie? Nou, Karen, nanga yu taki. Ja, Karen, we moeten praten. Morgen, als het niet te druk wordt voor me met mijn schema, dan yu mi kan bel ala ten ini a neti. Ja, maar mi no man bel tamara tumsi neti, want volgende dag moet ik gaan werken. Maar ik bel je heel gauw, ja? Sasa, wat is het wanneer je steeds een zwarte duizendpoot denkt te zien? Het is er niet echt, maar ben steeds bang om een te zien. Wat is het wanneer je steeds een zwarte duizendpoot denkt te zien? Nou, efu yu denki taki yu e si wan sani, dati wani taki toch, wan sani de san de rond yu, san yu e si. Ma san yu abi fu du toch, arki bun, hè? Yu mus arki bun. Yu no mus tapu yu ai, yu no mus prei no si. Zodra yu si wan sani, dan yu mus taki altijd mi si. Ma te yu taki a sani mi si, dan yu mus taki mi wani sabi san mi si. Èn mi e aksi nanga ala lespeki fasi, tyari wan boskopu kon gi mi of meki mi si san mi si. Èn meki mi sabi suma na yu. Bikasi mi sabi, yu kan de wan yorka of yu kan de wan konfo. Mi wani sabi moro abra yu. Lespeki grani. Klari. Dan yu luku san e psa. Want san e psa, wan sani de san yu aksi aandacht. En wat is het te yu e smeri hebi bron sani, bron udu leki wan sma sutu a smeri ini mi noso, sei dan gwe baka. No. A udu san e smeri toch, kande na wan sigara yu e smeri. Yu ferstan? Dati wani taki, aanwezigheid fu a konfo de tranga. Toch? A de tranga, èn a konfo wani meki yu du wan sani. Èn a pisi san yu e smeri, den denki, yu mus luku san yu firi e taigi san na a sani. Yu mus aksi yusrefi, na sigara mi e smeri, of na sigaret mi e smeri. Yu mus kon fende uit san na smeri precies. Want a no kan de gewoon bron sani. Na wan sani san a konfo e du. Ya? A dati. Èn taigi mi efu yu e smeri, èn efu yu e smeri Florida water tu. John Held, odi, odi. Elze van Dam Reizen, odi, odi. Zonnetje, ik heb gedroomd dat een arend naar mij komt, maar zijn voeten waren gebonden, zodat hij niet kon jagen. En ik heb hem gevoerd. Bedankt, fijne avond. Na opete. En futu tai. Toch? Dati wani taki toch? A no taki en futu tai. En yu mus kon sabi. Dati wani taki wan probleem de nanga yu. A kan de toch, sisa, taki yu, a no taki, yu e du wan sani san yu no musu du. Èn a tra sani tu, yu e nyan wan sani san yu no musu nyan. Yu e nyan wan sani san yu no musu nyan. Dido dido yu si a opete. Sori so. Èn luku sani san yu e nyan. Èn a eerste sani, efu yu e nyan pepre, tapu nyan a pepre. Yu sabi toch? Ma luku wan tra sani san de. Èn sonten sonten a no a opete wan yu e fuka. Yu e fuka wan tra konfo. Na fodu. Yu mus luku. Yu mus luku bun na yu boskopu san yu e kisi èn fa yu e kisi en, ya. A bun. Èn sidon denki yu boskopu. Want yusrefi kan lusu yu mus sidon èn prakseri a boskopu baka, aksi den konfo meki den lusu pikinso ini pikinso moni, dan yu e sabi. Ma na tu sani, a fodu nanga opete, na sani san yu e nyan san yu no musu nyan. Daarom besluit, odi, odi, wat betekent een adumakama? Is het goed of niet? Mi abi a program about adumakama, als je het kan even vinden op YouTube, dape yu kan sabi, maar wan adumakama na wan obia fu ensrefi, na wan konfo, na wan obia fu ensrefi, a sabi sabi. Dan adumakama dati, yu no si en gemakkelijk. A e bari soso tapu wan obia sama. Wan sma san, wan obia san na tata seni kon, wan adumakama e kari, a e bari. Èn yu no abi tu, yu no abi dri. Ini pranasi. Mi no e taki ala pranasi. Te yu yere wan adumakama de ini wan pranasi, èn a e bari tapu Jan, a no bari tapu John ini a srefi pranasi. No, tapu Jan wan. Tu, dri no de. Ya? Brada sisa, disi ben de ala den sani san mi si, den nen fu un brada nanga sisa tapu Facebook nanga YouTube. Mi e taki un alamala gran, gran, gran tangi, ala lespeki nanga sakafasi. Tide zijn we een beetje over de kop gegaan, maar het maakt niet uit. Maar mi e gi un grani te na tata, nanga lespeki fasi mi e taki den kon fu un gran tangi, di den waka kon èn tyari un kon fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Brada sisa, mi e taki un wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Tapu sonde, als ik mag weer zeggen, ik denk 14, als ik het goed heb, 14 april 2024. Mensen, ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Èn mi e bari un wan bigi odi tide, mensen. Odi, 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 odi.